Шумбратодо, эфирсэ интервью программась. Течи минек студиясо инже Литова эрзянь авань вейсэндявксонь прявтось, Ламзурь фольклорно-этнографической ансамблянь ветицясь, Мордовия Республикань культурань заслуженной работники, журналистэсь Раиса Щанкина. Шумбратодо, Раиса Борисовна, сюкпря, сень кисэ, што тынь сыде, муеде шка. Литовантень топодсть 20 иеть, мейс ульнесь тувталось, што пурнавсь вана те тынк вейсэндявксось. Шумбрачи. Кортыть се масторсонть, косо сатышка мель а явови авантень, тосо эрямось а моли парсте. Васенце тувталокс ульнесь се, минь покш мелявкс киртянок седейсэнек тиринь келенть уцясканзо кувалма. Сень кувалма, кодамо ёжосо минек культурась, сонзэ аловсак те ёжонть парокс. Алкукскак минек культурась иестэ иес кармась нолаштомо алов. Минек пек те аватне мелявтовты. И вот те вана тувталось минек кармавтымизь панжомс эсенек вейсэндявкс, конань лемдинек Литова. Мекс Литова те эпоссто саинек истямо героиня ульнесь, Литова, те Пургаз, Пургазонь низэ. Общественной вейсэндявкстнэнь аволь шожда ульнесь се шкане пурнамс, нейдяк, наверное, аволь шожда. Сеедьстэ вастневтядо кирдивийтнень марто республикань. Вот сынст пельде лезэ тыненк ули? Нама, зярдо минь карминек сонзэ тееме, те вейсэндявкс, нама, тенек аволь шождаль. Васняяк те од ёнкс минек республикасо истят вейсэндявкст арасельть, ульнесть авань вейсэндявкст, те и Мордовиянь авань союзось, ульнесть и солдатонь авань комитет, ули истямо комитет, ульнесть женсовет, кода мертяно сыненст, но истямо вейсэндявкс, авань вейсэндявкс, кона бу топавтоволь культуранть марто сюлмавозь тевть, истямо арасель. И миненек савсь ютамс ламо стакачинь пачк. Тосо и документнэнь марто пек ламо озямс савсь, и тосо и устав эрявсь теемс, и лия тевть. Но ялатеке минь сонзэ панжинек, ютавтынек на учредительный промкс, козонь тертнинек и покш ломанть, и сон ютась а беряньстэ, и ушодынек тев. Бути Ламзурень коряс карминек кортамо, зяро ней морот репертуарсонк? Стака тень ёвтамс, зяро минек репертуарсо моротнеде, но лиссь минек вот Ташто велесэ альбомонок, те совасть ниленьгемень кавто морот. Но те нама те аволь весе. Минек репертуарсо паряк ней колмосядто ламо морот. Но тозонь аволь ансяк эрзянь ды мокшонь совить. Совить и коми кельсэ моро, и удмуртонь кельсэ ули вейке моронок, и нама рузонь кельсэяк минь карминек тонавтнеме и ютавтомо сынст эрзянь кельс. Истят моротнеде минек пурнавсть пек ламо. И вот Литованть ушодксонзо коряс минь истямо мельс сынек нолдамс, анокстамс ды нолдамс моронь пусмо. Вана сон, моронь пусмось, сон лиссь мелят. И эйзэнзэ совасть 190 морот, конат ютавтозь эрзянь кельс. Тесэ и натой Россиянь гимнаськак, тесэ ютавтыцятне аволь ансяк мон, тесэ васняяк и Маризь Кемаль, и Рима Жигалина, и Татьяна Макшанова, и лия авторт. Истямо вот пек мон сонзэ лован те моронь пусмонть пек питнеекс, секс мекс истямо книга, истямо пусмо косояк лия таркасо а мутадо. Ансяк вот минек Литова вейсэндявксонть кедьсэ сатадо, минь невтя, и то минекак кадуйсынь пек аламо. Минек васняяк лездыцянок ульнесь Финляндиянь Кастронень обществась вейсэндявксось. Ну а тесэ вот Культура России те истямо программа ули Культура России. Минь тов сёрмалинек проект, и минек проектэсь ютась, сонзэ шнызь, минек макснесть ярмакт, и минь сонзэ нолдынек. Вот, Раиса Борисовна, бути проектнэ карминек кортамо, 20 иень перть зярокс тыненк савсь сёрмадомс истят проектт? Тедеяк стака монь ёвтамс проектнэде пек ламо. И сынь эрьва коминь кучнинек сынст, и Финляндияв зярыя проектэнек ютасть, сюкпря ёвтан Кастронень вейсэндявксонтень. Ютавтнетяно эрьва кодат мероприятият, и ютавтнетяно истямо ладсо, козонь тевтнетяно и эйкакшт, и тонавтницят, и седе од ломанть. Вана минь арсетяно ней панжомс таго од проект, те. День национального героя, истя минь лемдинек. И васня ушодтано истямо вастома ютавтомс или кода меремс, сон час литературно, литературно-исторический час, те вети Саранск ошонь ветиця школасо арсетяно ютавтомс, и сонзэ арсетяно алтамс мокшонь истямо ульнесь Азорава, Инязорава, княгиня, Нарчатка. И вот алтатано сонензэ алтамс те вастовоманть. И арсетяно сон туи од ломантнень мельс. А сон эйсэнзэ ёвтнетяно идти он ине ломанденть, алкукскак сон пек валдо тешкс кадсь минек историясонть. Сонензэ панжозь памятник Пензенской областьсэ содасынк. Ды Илья минек ламо пек национальной геройтнеде, Саинк Эрзень, Алена Арзамасская, кодамо сон покш ине тев тейсь, и сонзэ кода и Жанна д'Арконь пултызь в толбандя лангсо, те вот арази те сондензэ а эряви ёвтнемс. Серафима Марковна Люлякина еще ледстясызь, содасызь. А уж лия сёрмадейтнень, лия поэтнэнь стака. Вана мон свал яла невтемга яла кортан. Вана саинк татаронь эйкакштнень. Сынь сеске ёвтасызь, кие, например, Абсалямов, кие Муса Джалиль. А минек вана те истя вот лиссь, что эйкакштнень да на той школатнесэяк вот а ёвтнить, кодат ульнесть минек истят ломаненек, кине ломаненек, конатне пек ламо кандсть и олячинть ванстомга, и лия тевтнесэ. Секс Литова вейсэндявксось эрьва кодамо тевс кундси, истя мерьса. Раиса Борисовна, а ки активсэнк, ки лездыцянк васняяк? Лездыцянок а мерян, што арасть, лездыцянок улить, и мон сюконян весенень кить алкукскак, зярдо пшкадян, свал монень сыть, а мерить вот монь арашкам или мезе. Минек улить и покш ломанть ютксонок, и народный артисткат, и заслуженный ломать улить. Те сайсынек Яна Атласова и Вера Балаева, те артистка национальной театраса, те минек ков илязак терде Верань, сы, моли мартонок. Те и Елена Воронина, неть лия ломать, конатне культуранть марто апак сюлма, улить и тонавтыцят, те и Валентина Комендантова, и Рима Жигалина пек ламо лезды тенек, те сон Игнатова, сон ялатеке, сон миненек эрьва лезды, и морот вешни тенек, кучни. Ну, Илья ёндояк пек ламо, Московсто, вот Раида Евстафьевна Степанова ули, пек паро авась, сон миненек свал венсти лезксэнь кедь куш зярдо. Вот мерят тензэ Раида Евстафьевна сак, сон сы, мезе лангскак апак вано, тевензэяк кайси кадсынзе, сы и Саранскоев, и минь мартонзо и кортнетяно, и сон тенек лезды. Содан од ломатькак совить тенк вейсэндявксос? Совить, и я ламо. Те Татьяна Макшанова, мон сонензэ сюкпря ёвтан, сон минек сценкасо налкси, вот минь урьвакстомань мирдень лисемань кой ютавтынек, сон минек тосо одирьвакс ульнесь, пек вадрясто налкси, сонзэ тешкстызь, истя и морояк, мороткак моры, сон свал сень лангс апак вано сонзэ кавто эйкакшонзо, сонзэ кудосояк тевензэ пешксе. Эряви меремс, эрзянь ды лия раськень аватненьгак тевест пешксе кудосо. Сынь и эйкакшт трить, и лия тевест ламо, ды еще важодеме капшить, и ялатеке мукшныть, она кода мерить виест путомс истя тевс, конатне сюлмавозь минек культуранть марто. И теке марто ёвтан, что национальная культурась, ды кодамояк культурась аволь стя пильге лангс, бути эйсэнзэ аволь а карми улеме авань, авань путовксозо. Авась эрьва косо, школасо ават, Лия, лия таркатнесэ ават. Натой чугункань кинь лангсо и то неят ават важодить. Секс аванть эряви ванстомс и авантень эряви лездамс. Раиса Борисовна, кавто тёжа кемнилеце иестэ тынк лиссь Ава журнал вана икеленк. Весенень мелесь тусь, арась мельсэнк поладомс сонзэ. И теемс свал Истямо минь мазый журнал ливтинек. Мон мельспаросо аштян тень кувалма. Алкукс пек монь покш бажамом ульнесь истямо вот журнал нолдан. Сон топавтовсь. И мон арсинь, что сонзэ нолдамо минь карматано свал. Но зярс вот ярмаконок арасть, прядовсть. А вот проект сёрмадомс, бути таго пшкадемс Финляндиянь Кастренэнь общества вейсэндявксов, сынь минек нама таго лездыть, таго нол максыть тенек ярмак нолдамс, но пек берянь карми, бути те журналось а карми лиснеме. Да, ансяк вейке номер. Минь сонзэ нолдыникак варшамонзо кисэ. Кадык несызь, что аватнеяк маштыть нолдамо журналт, и истямо, истят, истямо мазый журнал, кодамо сон, минек сон мазый. И тесэ ёвтневи эрьва кодамо авадо, и аволь ансяк авадо, цёратнедеяк ёвтнетяно, сынст а стувтнетяно цёратнень. На истямо минь журнал нолдыник. И вот пшкадян весенень кинь ули мелезэ лездамс истямо журнала миненек лездамс вот нолдтнемс истямо журнал. Сон нолдамонзо кис аволь пек ламо эряви. Нолда нолдтневлинек бу сонзэ колмо ковонь перть весть аволь вейке ковс вейке номера хоть колмо ковс вейке номер. Теяк вадря улиль. Минь натой истяяк теевлинек. Сонзэ нолдамс колмо кельсэ. Эрзянь, мокшонь, рузонь. Кадык мокшонь аватнедеяк минь совавтолинек, ёвтневлинек мокшонь аватнедеяк и рузонь аватнедеяк. Натой татаронь аватнедеяк ниле кельсэ нолдавлинек. Но истямо журнал эряволь бу тенек. Аватне, аватнень питнест покш, и те пек паро пандомка улевель сынст весе паронь мезе сынь теить, весе сень кис, мезе сынь теить, кодамо канст сынь кандыть. Вот те улиль пек тенст покш пандома пель. Костюмтнень коряс кевкстемам ули. Свал ламзуресь лиси мазыйстэ, свал мазый аватне наряжазь. Ставтынк, лездасть стамс. Оршамотнень коряс нама аволесиник ярмак лангс минстынек, нама миненек лездыцят улить. И васняяк мон намерен, что минек республикань прявтнэ кадыть эйсэнек мельтеме, сынь нама миненек кой-зярдо лездыть. И вот макснесть тенек и оршамонь стамс, аволь вестькак. И васняяк монень тесэ ули мелем ёвтамс сюкпря минек сехте малавикс оянок туртов, монь маряви сон сехте малавикс. Васняяк сонензэ яла чийтяно лезкс мельга, те Петр Николаевич Тултаев. Сонензэ алкукс минь пек сюконятано масторовнатой, секс мекс сон пек ламо минек лездась. Те вана нолдамс те дискентяк нолдамс сон ярмак тенек явнось. И вот костюмтнень коряс сон истя жо минек лездась. Минь стынек кеветее оршамот, зярдо Литовантень тополесть кеветее иеть. Сестэ сон пек покш ярмак ютавтсь Петр Николаевич. Те кода Афунонь прявт. Сон содасынк, что сон финнэнь-угрань раськень ассоциациянь прявт, и кода вот ассоциациянь прявт, сон минек вот истямо лезкс тенек макссь. Сюкпря. Зяро ломать вейсэндявксос совить? Вейсэндявксос совить, кода бы а манчемс, но кавтосядто седе ламо. Мон арсинь седе аламо, а кода карминек ловомо, минек Минюст минек кедьстэ вешсь отчет и мерсть вот кандомс, кода мерить, заявлениятнедеяк, кить минек совить. И нама минь карминек пурнамо, кить кинь ули мелезэ совамс. И истя лиссь, что минек эйстэ кавтосядто ламо. И бути. Ловомс лия районтнэсэ, лия регионтнэсэ зяро ават, монень маряви, колмосятнеяк пурнавить. Вана зняро истинат. Бути кинь ули мелезэ ков пшкадемс, кинень пшкадемс, совамс? Пшкадемс видьстэ монень ды лиятнедяк. Вот Татьяна Тимофеевна Чекушова, сон монь полавтыцям. Сон важоди Рав лангонь финнэнь-угрань раськень культурань кужосонть содасынк. Татьяна Тимофеевна Чекушова, сон анок лездамс, бути мезе. Минь карматано тертнеме эсенек мероприятияв и карматано вот Ламзури веревить морыцят. Минек ней Ламзуринь ансамблясо теевсть покш стакачить, секс мекс ломатне сыредить, кой-кить и туить эрямосто. И кадовсть меремс сыре морыцятнеде аламо, и секс мон тердян од морыцят. Садо миней Ламзуресь Луч культурань кудосо, те Светекстройсэ. Минь тосо репетицият ютавтнетяно, и нама минек тосо тердтнить эрьва ков, ютавтнетяно мероприятият, и ну, эрьва косо минь моратано, эсенек районсо или ёнояк. Икелепелев маласо шкасто кодат арсеманк, планонк? Планонок пек ламо. Истя жо поладомс вот книгань нолдамонть. Минь нолдынек вана таго невтсынь лия вана книганок. Вот родной язык, те вот рузонь кельсэ. Мон пек питнеекс сонзэ лован. Тосо истят статьят, сынь нурькинестэ максозь неть статьятне. И ёвтнить, мейсэ минь малавикст минек кельтне, финнэнь-угрань кельтне. Мейсэ малавикст. Кода мольсь сынст вана теевемась, неть кельтнень теевемась, косо эрясть минек раськетне икеле, и мекс эрявить ванстомс минек кельтнень. Тесэ весе пек нурькинестэ, и монень сон монстеняк ведь пек вечкеви те книгась. Кинь туртов сон васняяк анокстась? Тонавтыцятнень, тонавтницятнень? Сон и вишкинетнень туртов. Сон ловновиця те книгась. Сон секс сонзэ эйсэ пек теня нурькинестэ максозь статьят, ну, аволь статьят тосо, а покшке материалт. И покштненень уроконь анокстамсто тонавтыцятненень те пек мон лован пек питнеекс. Мон ледстяса вейке тев, ледстяса сакшнось минек ломань, Сон эрясь икеле Армениясо, содасынь тосо эрзянь веле ули Шоржа. Мейле сынь тусть перестройкань марто тусть Австралияв эрямо. И Австралиясто сынь сакшность вот минек Мордовияв, истя жо вот теня книга мельга. И мон сыненст истя жо пурнынь ламо книгат эрзянь кельсэ и рузонь кельсэ, чтобы сынь седе ламо содавольть эсест культурадост, эсест историядост. И мезе арсетядо, сынь монень звонясть, гайневтсть тосто, Австралиясто, и пек, пек монень сюкпря ёвтасть, что истят книгат мон тенст максынь мартост, и сехте пек вот те книгань кисэ, родной язык. Мейле минь нолдынек вот Тора терди истямо а покшке буклет или кода меремс, тесэ минь совавтынек творческий коллективтнеде ёвтнемат, кодат улить минек республикасо, конат морсить. Аволь ансяк республикасо. Да, и Ульяновский, и Пензенской области, и Самарасто тесэ улить. Минек столь лангс истямо книгась свал ули, бути минек эряви журналисттнэнень як лезды пек. Вот мон тендяк лован пек питнеекс, секс мекс истят минек зярс мон эзинь минек Мордовиясо. Эряволь бы, конечно, сонзэ келейгавтомс, эчкелгавтомс. Минек коллективтнеде пек ламо ней, и сындест иест ламолгадыть, и сындест эряви алкукс сёрмадомс. А то морыть теить, кияк сындест лия таркасо. И эряви еще сынст морост, истя жо аволь ансяк сцена лангсо невтемс, сынст еще эрявить диск нолдамс сынст моротнень марто. Те пек покш тев, и мон арсян минек культурань министерствась седе пшти мель яви тень лангс. Вана теяк книгась а берянь, те вана азбука, те сехте вишкинетнень туртов, тесэ стихотвореният, и букватнень, кода мерить, характеристикаст, кодатне мезе лангс букватне молить. Пек вадря. И мон арсян для аволь классной мероприятиятнень ютавтомс пек вадря. И максуя покш валкс. Тосо чуросто вастневиця валтнэнь коряс мезе сынь ёвтави эрзякс и рузокс. Истя жо. Ну, и лия. Ну, минек ней бажамонок ёвтаса, кода рузокс мерить секреты, монь улить кавто истят кода бажамом нолдамс экологической энциклопедия, те пурнамс весе минек кодат улить ракшатне, лемест, кодат улить калт, кодат улить тикшеть, кодат улить и сынст лемест, и нама сынст поладомс кодамояк покшке стихотворениясо. Истямо мон валкстнэнь лия регионсо нолдазь, и мелезэм пек тусь, и мон вот тень лангсо зярс пурнан эйсэнзэ. Ули мелем нолдамс истямо жо буклет минек эрзянь аватнеде. Саемс минек зяро эрзянь ават улить. Киде содыть, киде а содыть. Алена Арзамаскань содасынек, Серафим Маркнань содасынек, Раиса Беспалань истя жо марсизь, но ялатеке сонь чуросто косо кортыть. А ведь те ине морыцяль, сон Россиянь ульнесь заслуженной артистка. Пек ламо тейсь, пек ламо кадсь минек музыкальной культуранть туртов. Ну, сайсынек Раиса Григорьевна Климкина ульнесь истямо. Сон ульнесь Кочетовка хоронь ушодыцякс. Истя жо сонзэ стувтынек. Те мон лован сонзэ истя жо авакс, кона ламо теевсь. Ды бути вот варштамс, минек аватнеде пек ламо. Аволь ансяк культуранть марто сюлмавозь сынь, но улить и стройкасо важодицят, лия таркава важодицят. Саемс, сёрмадомс сыненст кода мельспаро ули аватненень. Вана истямо мелем ещё ули. Паряк минек те неть бажамотне топавтовить, арсян, минек лездыть и республикань прявтнэ. Мон кеман минек прявтнэ лангс, таго ёвтан, учан сынст пельде лезкс. Ведь кода илязтано корта, сень эйстэ, кодамо ёжосо минек культурась онкстневи и эрьва раськенть и сюпавчизэ, и духовной, нравственно, морально-нравственной шумбрачизэ. Бути тень а сайсызь мельс минек прявтнэ, те карми, мон арсян, пек покш асатыксэкс, ильведьксэкс, и секс мон кеман минек прявтнэнь лангс, арсян, што сынь седе товгак кармить превейстэ ветямо эсест тевест. Ды еще вана монень пшкадемам ули весе эрзятнень туртов ды мокшотнень туртов. Эряви вечкемс эсь прянть. Ансяк сестэ, зярдо минь минсь карматано вечкеме эсенек прянок, минекак кармить вечкеме. Ведь алкукскак се раськень ломантнень, се раськенть вечксызь ды аштить сонзэ кисэ каштанчисэ, кона а кекшни эсь прянзо, кона а сёпи эсь прянзо, кона мекевланг канды сонзэ апак визде, апак пеле. Секс мон эрзятнень ды мокшотненьгак тердян: илядо пеле, илядо визде, свал аштеде мельспаросо эсенк раськенк кисэ, эсенк культуранк кисэ, ды сестэ минь карматано пек виевть и зярдояк, кода мерить минек культурась а ёми, и зярдояк минек раськесь а кулы. Сюкпря, Раиса Борисовна, кортамонь кисэ. Ледстяса, течи интервью программань инжекс ульнесь Раиса Борисовна Щанкина, Литова, Эрзянь вейсэндявксонь прявтось, Мордовия Республикань культурань заслуженной работники, журналистэсь, Ламзурь фольклорно-этнографической ансамблянь ветицясь. Сюкпря вастомазонок, уледе шумбрат.